Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-yettabaɛen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas. I les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ ya sslama-nwen a l'équipe n Kola Cuisine. Imi akka tettwalim ass-agi daɣen, wwiɣ-awen-d la recette nniḍen, traditionnelle. La recette-agi, aṭas i tt-iḥemmlen, waṭas i yi-tt-id-yessutren. Attan ihi, di lxaṭer-nwen. Ncallah ad tt-id-tseyyem, ncallah ad ken-teɛǧeb. Di la recette n wass-agi, ḥwaǧeɣ awren arqaq, sxedmeɣ le bol. Donc dagi zemreɣ ad d-iniɣ lkila, axaṭer ça dépend lkila ara teṭṭfem neɣ lki swayes ara tektayem kunwi. Win akken swayes tektayem awren, ad teṭṭfem d nnefṣ-is d la farine. Ṣafi, nniɣ-d kila n wewren arqaq, nnefṣ n lkila-nni swayes tektayem, d lfarina. Après, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, u ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ. Nekkini dagi, puisque la quantité-agi xedmeɣ mecṭuḥet, rriɣ-as kan taɣenǧayt n lqahwa n lmelḥ. Ṣafi, lmelḥ ɛla ḥsab la quantité i txedmem kunwi n wewren akked lfarina. Umbeɛd ad xiḍeɣ irkelli, awren-nni akked lmelḥ-nni, kullec, ad xiḍeɣ kullec. Umbeɛd ad ṭṭfeɣ snat lkiyat, win akken swayes ktayeɣ, ad ṭṭfeɣ d aman tiède. Umbeɛd, ad xiḍeɣ qbel s lkiya tamezwarut, après ad ḍefreɣ, ad skemyeɣ lkila-nni tis snat. Kemmlet la vidéo, amek i wen-teqqar Kola kul ass. La vidéo-inu tessefham-d, Kola tleḥḥu s leɛqel, i wakken les abonnés-ines neɣ wigad i tt-yettabaɛen ad fehmen les recettes-ines, akken ilaq lḥal. Akked daɣen ad s-ternum taɣenǧayt n zzit n ṣumbu. Dagi amek i wen-d-nniɣ, tura ad kemmleɣ ad t-ssexseɣ s waman. Dagi nniɣ-awen-d di lkiya-agi i xedmeɣ nekkini, di lqis-agi xedmeɣ, axaṭer ur ilaq ara ad tzadem wa ad tesneqsem. Ad tkemmlem kan s lkila-nni swayes tektayem au départ. Donc dagi ktayeɣ s le bol, ad kemmleɣ s le bol. Dagi ḥwaǧeɣ sin les bols n waman. D'abord ad s-rreɣ le bol-nni amezwaru, ad xiḍeɣ kullec. Mi myayen akk les ingrédients-nni, ad kemmleɣ le bol-nni wis sin. Après mi ten-xeyḍeɣ irkelli très bien, wayeɣ ixeyḍ irkelli très bien, ad as-rnuɣ asachet la levure chimique. Dagi tura ad s-kemmleɣ le bol-nni wis sin ɣef sin iberdan, ṣafi ad rreɣ nnefṣ qbel tura, après asmi walaɣ ixeyyeḍ très bien, ad s-rnuɣ nnefṣ-nni nniḍen. I d wamek ad s-rreɣ asachet la levure chimique. Di l'étape-agi ilaq ad txeyḍem très bien. C'est pour ça wen-d-qqareɣ ma tkumaṣim la vidéo, kemmlet-tt arma d la fin, i wakken ur nettruḥut ara leḥwayeǧ, axaṭer des fois heddreɣ-d, qqareɣ-d, ttakeɣ-d les conseils neɣ ḥwayeǧ, ilaq ara teṭṭaratim i wakken ad terrayusim la recette-nwen. Dagi nniɣ-awen-d ad txeyḍem très bien i wakken tiɣrifin-nwen ad d-teffeɣ tberjent, ur sɛant les trous, axaṭer ma tesmireḍ tiɣrifin i wakken ad tessewweḍ, ilaq sur place ad twayeḍ ad d-xeddment les trous. Akken i tteffɣent-d d tixfafanin, yernu ur d-tteffɣent ara d timaẓayanin. Mi t-kfiɣ akk surway, donc dayen sewṣiɣ-t i wakken ad ayet, ad s-terreɣ aɣummu, ad t-ǧǧeɣ de côté i wakken ad ayet nnefṣ n ssaɛa. Mi twayem tewweḍ nnefṣ n ssaɛa, dinna xas kkset-as aɣummu, ad t-tafem uyet, wagi awit-t sɣur-i. Déjà aɣummu-nni atan icuf-d. Ṣafi, dagi ad tɛeqlem belli kuyit teɣrifin-nwen. Tura dagi, ma terwiɣ, ad t-afeɣ uɣayet ccɣel la mousse. Zurit kter amek i t-teǧǧiɣ, ad uɣayet ad s-tḥuyfuḍ ccɣel la mousse. Dinna tiɣrifin-nni ad tfaqem belli tarayusimt-d. Daɣen ad wen-d-rnuɣ un détail, tiɣrifin mi ara yit, ilaq ad terwim. Acu, ilaq ad terwim mliḥ, ama fsit iṣubb-as twaggaḍ. Juste kan ad terwim ciṭṭaḥ kan. I wakken ad d-ffɣent sɛant tiḥnacin-nni ma ad tettewwem. Dagi daɣen ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, izmer d tajdiṭ ɣer-wen, neɣ izmer tessexdamem-tt, parce que nekkni s Leqbayel, presque nettemcabi irkelli asewwi. Nekkni di taddart-nneɣ neɣ deg uxxam-nneɣ, nḥemmel ad neṭṭef tibṣelt, ad tt-nebbi ciṭṭaḥ, u ad tt-nessisen di zzit, ad tt-nḥukk i tferraḥt-nni deg waygan n sseww, axaṭer i wakken ur tessenṭaḍ ara, yerna tettak-as yiwet lbenna acki-tt i teɣrifin-nni. Nekkini daɣen ḥemmleɣ ad ssewweɣ di tferraḥt-agi n uzzay, daɣen ça dépend, kul yiwen anda iḥemmel, wa di tmeqyit, wa deg uferraḥ-nni ufexxar, kul yiwen anda iḥemmel. Nekkini tagi zuret, donc ur yi-d-teḥreq ara, yerna tettewwa très bien, c'est pour ça sserwaɣ lḥif i tferraḥt-agi meskint. D'ailleurs, ma terremarkim yakk iɣerman ssewwayeɣ, deg-s i hen-ssewwayeɣ. Dagi tura nekkni daɣen, nekkini ma smireɣ tiɣrifin, ḥemmleɣ ad tt-ḥukkeɣ akka ciṭṭaḥ sufella, i wakken ad ɛdit irkelli, yerna i wakken ad s-d-geɣ abrid i les bulles-nni akk ad ṭṭerḍqent, wa d-banent. Ṣafi, c'est pour ça yecba-yi-d Ṛebbi, i ttberriǧent kter, ur sɛant aṭas n les trous. Tagi tura d taɣrift-nneɣ tewwa. Llan wigad iḥemmlen ad t-ɣummen, mais nekkini tellement terra-yi la recette-agi, ur ḥemmleɣ ara ad t-ɣummeɣ, ḥemmleɣ ma wayeɣ les trous-nni ad xeddmen zdat wallen-iw, ur ḥemmleɣ ara ad ten-ɣummeɣ. Umbeɛd dagi ma ad tt-id-tekksem, ilaq sur place ad s-terrem zzit. Ma tesrusum, ilaq ara ad tessersem akka, ilaq kul udem ad iqabel xuya-s. Umbeɛd nekkini ttḥemmileɣ ad s-terreɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur sufella, akked ad s-tzuzreɣ ciṭṭaḥ n sskeṛ. Kul yiwen dagi ma put, zemreɣ ad wen-d-iniɣ xedmet akka neɣ akka. Wa iḥemmel-it s la margarine akked lɛsila, wa iḥemmel-it s tamment weḥd-s, weḥd-s. Kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Nekkni nḥemmel-itt ciṭṭaḥ n zzit uzemmur akked ciṭṭaḥ n sskeṛ kan akkagi sufella. Dagi tura tin teɣrifin-nneɣ mi wwant, ffɣent-d ackitent, ffɣent-d d tixfafanin, yerna ččurent akk d les trous. Nekkini ttḥemmileɣ aṭas beaucoup plus la recette-agi, xaṭer xfifit u bninit i lmakya. Daɣen amek llant akk les recettes nniḍen daɣen n teɣrifin, mačči ḥaca tagi yellan. Llant tigad n uyefki akked tmellayin, llant tigad n tmellayin akked waman, ça dépend. Llant aṭas les recettes. Ncallah ad d-nesseww, wa wen-d-sɛeddiɣ di les vidéos d-iteddun, ncallah. Amek i wen-txeddem kul ass, jamais ad texdem la vidéo ur wen-d-tesqareb ara acu d-tesseww, ad twayim zdat wallen-nwen. Atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d tixfafanin, en même temps ackitent, même tiwwin-nsent ma s-terreḍ akken iniɣ-awen-d tibṣelt akked zzit, tettaɛday akk tiwwin-nsent, u teffeɣ-d lbenna-nsent ackit mliḥ mliḥ. Atan ihi wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, atan wigad i yi-d-yessutren la recette-agi n teɣrifin, ad s-iniɣ attan di lxaṭer-nwen. Ncallah ya Rebbi ddiɣ-awen di lebɣi, ncallah win i tt-yerǧan ur yi-d-yenni ara, ad s-iniɣ ncallah ddiɣ-ak di lebɣi. Gura-yi-d kan tura ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa Rebbi.